Emre Kocadağ'ın Kocadağ ailesinin başka problemleri var şimdi. Espresso Lab gibi. Önce biraz onları çözmesi lazım. O yüzden Emre Kocadağ'ın pek bir şansının olduğunu düşünmüyorum. Baştan söyleyeyim. Fikret Orman istiyor. Hüseyin Yücel de istiyor. Ortada bir seçim gündemi yok. Seçimle mi düzelecek Beşiktaş? Biraz bunlara bakmak, düşünmek lazım. Yani bence şu anda öyle bir ortam yok. Oluşabilir mi? Oluşabilir. Şu anda mesela yarın Fikret gel başkan ol deseler Fikret alır mı? Fikret Orman alır mı? Hüseyin gel başkan olsan deseler Hüseyin Yücel alır mı? Bugün itibariyle soruyorum. Onların da yazı bekleyeceğini yani yaz aylarını beklemek isteyeceğini düşünüyorum.